Buenos días, ¿cómo están? Hola, Nico, ¿cómo Estamos- estás vos? Estamos todo bien acá, pasando la bárbaro. ¿Te gusta el parque? Precioso. Muy lindo. ¿A dónde vamos? Hay cosas para ver, para reírse, para disfrutar. Y quiero aprovechar este momento para mandar muchos saludos a mi hijo Roberto, a mi esposo, a Carolina Romancito, a Teddy, a Andrea, Gervasio, Coco, Lucas, el ruso y la bichi. Un Todos, beso a todos. a todos en general. Un Joya. beso grandote y que estamos muy bien todo el día. Me alegro mucho. Bueno, pero Un saludito. Un saludito a toda mi familia y a todos mis amigos. Dale. Hermanitos. Nico, acá estamos disfrutando de lo tan bello que es Disney, por favor. Nos comentaban que era hermoso, Carmela nos contaba, Patricia nos mostraba la foto de su hija, todo hermoso, hermoso y no podíamos creer de todo esto, pero sí, acá estamos disfrutando. Un beso para Ivana que nos mandó mensaje y a toda su familia. A Patricia, que nos mandó un mensaje, muchas gracias, sus hijos y mi hermana Irma, y a todas las demás que seguramente querrán comunicarse con nosotros y no lo pueden hacer. Y podés creer que ahora, desde que salimos de Viale, dijimos que nos llamábamos con nombres de acá, entonces yo soy Alison, Yo soy aunque Alison. ustedes no lo puedan creer, yo soy yo soy Alison, aunque ustedes no lo puedan creer, pero voy a llegar y voy a decir que soy Alison. Listo, Y cuando se cambió el nombre en Disney. claro, ¿por qué no te cambiaste el nombre? sí, Antes y de acá venirte. queríamos bailar así despacito y ahora bailamos. Toco. Toca. Un beso grande para mi ¿Hay algún Les saludito en quiero decir especial? ¿Qué? ¿Algún saludito en especial? Ay, sí, que los quiero un montón a todos. Mamá, papá, amigos, no sé, hermanos, primos, a todos. Y si me olvido de alguien, perdón. Chao. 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 Chao.